のオミク。Olen siis Hogwartsis, Wirtserellin epicentris. Siin käypi vaan niukka full traffic ja minulla on mõte minna nyt metroo otsida. Mustanahalise härrasmehe metroo sellest tanklast. Vaatame, kas saame seal asja lahendatud. Ja siit tänavalt läheb katsele. Aga mina pean läbi metsa minema vist, sest mul ei ole rallipassi. Aga noh, minu katse hakkab 11.20. Davai, tjau!